Liphini landvunankhulu umhlonishwa Thulisile Dladla litsi kwesekeleka kwebantfu labakhubatekile kuto tonkhe tinhlangotsi temphilo kutawucinisekisa kutsi intfutfuko yelive ayishiyi muntfu ngaphandle ngoba nabo baneligalelo labangalifaka emnothweni welive. Umphathi walomsakato Mlamuli Dlamini utsi umsebenti walomsakato awugcini njengekwatisa, kufundzisa kanye nekujabulisa sive, kodvwa uphindze unakekele tidzingo temmango njengoba utibona mhla yonkhe usasebenta esiveni. We are proud to donate a total of 124 sunscreen lotions comprising of 42 adult SPF 50, 61 kids SPF 50, and 21 adult SPF 30, as well as 128 lip balms amounting to 30,000 emalangeni. These items are not luxuries. They are essential protective products for people with albinism who are particularly vulnerable to the harmful effects of prolonged sun exposure. Utsi kungako lomsakato kuletinye tetinhlelo tawo tekuhlangabetana nesive ubambisene naletinye tinkampani kanye nesive ekutfoleni lamafutsa. Utsi lomsakato uyanaka kutsi luhlangotsi lwetemfundvo ngulolunye lolumcoka labadzinga kusekelwa kulo kakhulu bantfu belibala. Liphini landvunankhulu umhlonishwa Thulisile Dladla litsi lomnikelo utofaka sandla lesibanti ekuphephiseni bantfu belibala engotini yemisebe yelilanga basenta imisebenti yabo lehlukene yekutiphilisa. Lokhu-ke Nkosi kutabathatha umgamu lomudze ngendzaba yokuthi bona kufanele bagcobise yonke indzawo and bangagcobisi kanye lize lishone nje angaba avele elangeni phansi aphinde agcobise ngoba siyati ukuthi bese baba nabo umdlavuza banyenti-ke labanayo umdlavuza netigcoko vele bahlala batifakile umuntu nje sangathatha lethuba Nkosi aphindze abonge nemakhosi ukuthi siyababona kusencwaleni kuphi bayabavumela ukuthi bafake isigcoko siyathi singesiswati sigcoka sifakwa kepha ngalokuthi lelive liyabahlonipha nabo liyabathatha libafukamele. Liphini landvunankhulu lichubeke labonga lomsakato ngekusekela imisebenti yelihhovisi layo lefaka ekhatsi kukhombisa ngemakhono ebantfu labakhubatekile lelithi sekuholele ekutheni lenyuke linani lalabo labacashwako kanye neluhlelo loludlala kulomsakato asibambaneni sibe ngumndeni kubika Mbongwa Dube eMbabane. Umhlonishwa Ndvunankhulu Russell Miso Dlamini.